Ua cas lub sij hawm no Kab Noog yuav quaj kho siab ua luaj ne? Tij laug Liaj Xyum, lub sij hawm Kab Noog quaj zoo li no puas kho koj siab na yuav? Kwv Neej Vam, ua cas thiaj li tsis kho siab mas? Toj roob hauv pes sawv rhais nrheev, cua tuaj txias zias zoo li no, Kab Noog los tseem quaj zom zaws thiab, mloog mas zoo nkaus li tsis muaj plab muaj hnyuv tag li lawm hos. Tij laug Liaj Xyum, ua cas koj yuav hais tau raug kuv siab thiab kuv ntsws tag npaum li ntawd? Ua li koj puas kam hais txog ib zaj dab neeg rau kuv mloog thiab na? Yog koj tsis xav li cas no, koj sim ho piav rau kuv mloog thiab sob. He, kwv Neej Vam, twb kho siab tag npaum li no, es koj tsis ntshai tsam kua muag los los? Tij laug, yog hais tias kuv ntshai ces kuv yeej tsis thov koj li los mas. Twb vim yog cov niag tsov tom dab poj niam txawj txawj noj siab noj ntsws ntawd thiaj li ua rau kuv xiam hlwb tag li no los mas. Me kwv ntxawg, yog hais tias xiam hlwb tag li ko lawm ces kav tsij nrhiav chaw zaum kom zoo, es tij laug yuav piav rau koj mloog tam sim no mus na. Ib tsoom me nkauj muam nraug nus Hmoob, txawm yog koj lub sij hawm dhau mus lawm los tsis txhob tu siab mog. Vim yog paj tawg hmuv thiaj ntsauv, vim yog cua tshuab paj thiaj zeeg. Cov me phooj ywg, vim yog lub niaj tsis tos lub xyoo es thiaj li khaws tau ntiaj teb tib neeg txoj kev kho siab os. Txawm ua li cas los ntshe yeej yuav tsis zoo lub siab no li os. Me leej muam, ua cas ib ntsais muag xwb koj lub me suab luag cia li ploj pliag hauv kuv lub siab lub ntsws mus yam tsis muaj hnub rov qab tau sib ntsib dua. Koj twb yeej paub lawm hais tias koj yuav ploj pliag nrog huab nrog nag mus, ua cas koj thiaj li dag kuv nyob tos koj ntawm thaj me chaw no? Koj puas paub hais tias kuv tos koj ua kev qawj qees txij hauv caug lawm os me leej muam? Lub sij hawm no cua muab koj tshuab nrog huab nrog nag mus nyob rau ces ntuj ces teb twg lawm os? Koj puas hnov lub suab uas tab tom hu koj ntawm no los tsis hnov na? Yog koj tau hnov lub suab ntawm no, ua li koj puas yuav kam cua tshuab koj lub siab lub ntsws ya tuaj nrog kuv tuav tes rov qab mus nrhiav thaj me chaw ntawm wb ob leeg nyob yav tag los lawm na? Yog hnub twg kuv rov tau tuav koj tes dua, wb yuav rov qab mus saib toj roob hauv pes seb puas tseem nyob li qub os me leej muam. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, lub hnub tawm liab pliv puag tim npoo ntuj, txawm hnov ib lub suab me nyuam mos liab quaj peb zaj nrog leej niam leej txiv lub suab nqees. Peb tag kis tom qab ntawd txawm muaj npe thiab loj hlob tuaj, yuav ua paj paws luag ntxhawv ntxhi ncav tes nuag tuav tag leej niam leej txiv lub nqaws tsho, tawb tag txhua leej txhua tus lub siab ntshaw, tsis muaj pes tsawg xyoo rov tuaj tom qab yuav txawj ris dej txiav taws, tawm rooj plaws yuav ua me hlab ntxhoo ntxhee yees zoo tam zoj li tsis tau muaj dua nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua rau me leej nus Hmoob lub siab lub ntsws ntxeev tag zoo tam zoj li toj roob hauv pes nphau. Me leej nus Hmoob xav zoj los mob siab thiaj li tsa ncauj hu hais tias, Me leej muam, tus me kab lias tom txij nkos ua nkauj nyob tus me zoo zoo nkauj li koj puas tau muaj Hmoob nco? Me leej muam thiaj li teb hais tias, Leej nus Hmoob, kuv ua nkauj nyob tus me kab lias tom txij nkoos, tawm rooj plaws phim tag leej niam leej txiv txhais nrhoob los twb tsis tau muaj Hmoob. Txij li hnub ntawd los me leej nus Hmoob thiaj li maj mam ntoj qab roob thuv qab has. Toj roob hauv pes yog qhov chaw nce, toj roob hauv hav yog qhov chaw mus, maj mam ntoj ib hnub thawj ib hlis, maj mam thuv ib hlis thawj ib xyoos, me leej nus Hmoob thiaj li khaws tau me leej muam txoj kev hlub coj los puag pw. Tiam sis leej nus Hmoob lub siab lub ntsws ntshai rwg, tsam me leej muam txoj kev hlub rais los ua ib txoj kev rau leej nus Hmoob tus ntsuj plig mus thawj thiab. Vim me leej nus xaiv tau lub neej txom nyem nyob rau tiam no, tawm rooj plaws los ntshai luag thuam, rov ntsuj los txog tsev los ntshai luag hais, ua neej nyob tsis phim luag zej luag zos, xav kom tuag mus los tseem ntshaw txoj kev hlub. Me leej nus thiaj li hais rau me leej muam hais tias, me leej muam, cas tiam no koj yuav los ntsib ib tug tib neeg nyob li tus puav khiav li tus ntses, es koj puas nrog kuv tu siab thiab? Me leej muam thiaj li teb hais tias, me leej nus Hmoob, koj tsis txhob tu siab mog. Yog muaj ib hnub twg txoj hmoov tsis muaj es koj mus ua tus ntses, ces kuv yuav mus ua tus dej. Yog koj mus ua tus puav, ces kuv yuav mus ua daim nplooj rau koj tau nkaum nag os. Txij thaum ntawd los, me leej muam thiab me leej nus thiaj li tau sib ntoj sib thuv lub niaj thawm lub xyoo, lub hnub thawm lub hli. Ua cas muaj ib hmos dab ntub los tsis tuaj, npau suav los tsis ua, kaj ntug rov tuaj tag kis txawm pom luag hu noj nqaij haus cawv. Me leej nus Hmoob mam li tsa loo muag ntsia, ua cas me leej muam sawv piav yeev ntawm luag rooj tshoob, tsoo tsho los hnav txhij, khaub ncaws los hnav txhua. Me leej nus Hmoob xav zoj los mob siab, txhos caug ntua thov lub ntuj thiab daim av, los nqaij luag noj tag, tshoob luag ua dua, cev nkauj xwb sua yeev rau luag npab, cev nkauj nyab nyob luag tes. Me leej nus Hmoob xav zoj los chim siab, nkaus hlo ntaj rau ntawm duav ua roj sib yiag mus tos ntua kuv niam leej ntxhais rau lub dawm zeb. Me leej nus Hmoob tsa muag zaj saib, ua cas pom me leej muam ua me plaub hau ntxhee txias, plaub muag dauv lawv, lawv tag luag leej tub leej rooj qab. Me leej nus yoj tej yim taw los me leej muam ua txuj ua tug tsis pom tsis ntsia. Ib vuag dhau plaws ntawm thaj me chaw tos, rov ntsuj los txog tsev zoo yam nkaus li lub ntiaj teb no kuj hnyiab tag nrho mus li lawm os me leej muam. Wb twb xub sib pab.